Sangrong salo Dharma nagarni Central Road ganani kaisa pokhirio khoroksa borokni kuphungjak mang kwthwi mankha amchaini lukurog mang kwthwi nukmani logi no horbo thanai tang bedini brindia rokno koktoma horka amchaini lukurog pati mung thayo dakti thangai sogoike horbo thanai brindia rokbo aboni sikangno amchaini sikla bodol rok mang kwthwi no khosawi pokhirini tikhlai tubu soka amchaini lukurog saka thwinai borokni mung wngkha Pappu Yadav phwnai bini umor wngkha bisi bachi nei Dharma nagarni no bari amchayo bini no pati mung thayo soguyei mang kwthwi no postmortem ni bagai sakam nogo talanglia horbo thanai brindia rok tamni hinke a borok thimani damni cheburini sei jora kobang wngkha apni bagai raidano rogoi a mang kwthwi no sakam nogo talangnani samung wngkha police rokni ঘটনাটা কিছুক্ষণ আগে আমাদের কন্ট্রোল রুমে একটা কল আছে একটা লোক নাকি ওই অনুকুটি হোটেলের সাথে একটা পুকুরের মধ্যে পড়ে আছে তো আমরা এলাম একটা দেখি পাবলিক পোলাপান এটাকে রেস্কিউ করে পুকুরের সাইডে তুলে রেখেছেন কিন্তু এটা তো ফুললি ডেথ মোটামুটি শরীরে যে সিমটম দেখে বোঝা যায় যে মোটামুটি 24 আওয়ার্সের উপরে চলে মানে মারা যাওয়া নাম জানতে পেরেছেন ওনার নাম ওখানে যে উপস্থিত আছেন পাবলিক ওরা বলেছেন যে কালিদাস ওনার বয়স আনুমানিক কত হবে 52 বা 53 এরকমই তো amchaini lukurog saka srangshali diporogo tei tukuna phaiei tei kuthgo soguima bagai thigana hne khaklaijaka yagulo bini mang gthwi tuyo kupongshai phaiga bio report kokhara।